Maka ketika itu Abu Sufyan dari kejauhan ngelihat, ya, begitu banyaknya api menunjukkan banyaknya yang dibawa oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Abu Sufyan ketika itu mengatakan, sesungguhnya api ini sangat banyak seperti apinya Arafah. Yang adat mereka ketika wukuf di Arafah, mereka itu menyalakan api dari saking banyaknya, maka dikatakan seperti api Arafah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan kembali daripada pembacaan kitab Muhammad Al-Insanul Kamil karya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Ila an qala akhdhu bit tahdid wat takhwif li a'daihi qabla liqa'ihi bihim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengancam, menakut-nakuti musuh sebelum berjumpa dengan mereka. Ini juga termasuk taktik beliau ketika berurusan dengan para musuhnya. Wa min siyasatihi sallallahu alaihi wasallam fi dzalika annahu lamma wasala ila wadi Fatimah amara an yukida kullu muslimin naran fataraha Quraisyun fatara'aba min kathratiha fa'awqadu 10,000 nar hatta anna Abu Sufyan lamma absara hadhihi an-nar al-kathira dakhala qalbuhu ar-ra'b wa qala ma hadhihi an-niran ka'annaha niranu Arafah wa kana qad jarrat 'adatuhum bi iqad niran al-kathirah lailat Arafah. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sampai di Wadi Fatimah, maka beliau memerintahkan setiap orang untuk menyalakan api supaya orang-orang Mekah melihat berapa jumlah kaum muslimin, ya, ketika mau menaklukkan Quraisy, ya, ketika mau melawan Quraisy, kalau tidak salah ketika di mau Fathu Mekah, ya. Maka setiap orang itu menyalakan obor atau api, ya, yang berjumlah 10.000 obor, ya. Maka ketika itu Abu Sufyan dari kejauhan ngelihat, ya, begitu banyaknya api menunjukkan banyaknya yang dibawa oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Abu Sufyan ketika itu mengatakan, sesungguhnya api ini sangat banyak seperti apinya Arafah. Yang adat mereka ketika wukuf di Arafah, mereka itu menyalakan api dari saking banyaknya, maka dikatakan seperti api Arafah. Wa kana qad kharaja fi tilka lailah Abu Sufyan wa Badil bin Waraqah yatajassasani al-akhbar fa'athara fihima dhalika al-manzar ta'thiran ajiban wa sara yatahaddathani an dhalika bihtimam wa khawf wa inzi'aj mimma kana lahu athar al-kabir fi istijabati Abi Sufyan wa talabi al-aman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li ahli Makkah, ya. Dan ketika itu yang lagi mengintai itu Abu Sufyan sama Badil bin Waraqah, ya. Dua orang ini melihat api yang begitu banyak, yang begitu dahsyat, maka langsung dibahas
Ya, setelah itu mereka membahas dengan ketakutan, kepikirannya luar biasa, sampai disebabkan sebab itu maka Abu Sufyan ini meminta pertolongan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya tidak terjadi pertumpahan ya ketika Fathu Makkah. Ya. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya menerima ya, diberikan keamanan ya, barang siapa yang masuk rumahnya Abu Sufyan maka dia amin ya, aman. Tsumma kana sallallahu alaihi wasallam min 'azimi siyasatihi fi hadhihi ghazwah aidan a'lana anna man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Fakana fi hadza minhu ghayatus siyasah wal hikmah. Ya, termasuk kecerdasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ketika itu menyatakan ya, mengumumkan barang siapa yang masuk rumahnya Abu Sufyan maka dia termasuk orang yang aman ya. Karena Abu Sufyan yang meminta ya, keamanan bagi ahli Mekah, maka diperintahkan oleh Nabi barang siapa yang masuk rumahnya Abu Sufyan maka dia selamat. Thumma tajallat siyasatu sallallahu alaihi wasallam aidan fi amrihi lil Abbas an yahbisa Abu Sufyan bi madhikil jabal hatta tamurru bi junudullah fa yaraha faf'al. Famarrat al-qaba'il ala rayatiha kullama marrat qabilatun qala ya Abbas man hadhihi qala al-Abbas wa aqulu Salim qala ma li Salim ma li wa li Salim thumma marra bihil qabila fa yaqulu ya Abbas man haula fa aqulu Muzina fa yaqulu ma li wa li Muzina hatta nafidatil qabail ma tamurru bihi qabila illa sa'alani anha fa idza akhbartuhu bihim qala ma li wa li bani fulan hatta marra bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi katibatil khadra fiha al-muhajirun wal ansar la yura minhum illa al-hadaq min al-hadid wa inna ma qila laha al-khadra li kathratil hadid wa dhuhurihi fiha. Ya. Dan termasuk kecerdasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi memerintahkan Abbas untuk menahan Abu Sufyan di gunung ya, yang mana gunung ini banyak orang melintas, banyak kabilah melintas, tujuannya supaya Abu Sufyan ini melihat bagaimana pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Sufyan ya dijaga oleh Abbas, paman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditunggu setiap ada kabilah yang lewat, maka Abu Sufyan tanya, "Wahai Abbas, ini siapa?" Ya, "Ini kabilahnya Salim." Ya, maka Abu Sufyan mengatakan, "Apa peduliku dengan Salim, Bani Salim? Anda ada urusan sama Bani Salim." Kemudian ditanya lagi, datang lagi, "Siapa ini?" "Bani Muzina." Ya, "Anda tidak ada urusan sama Bani Muzina." Ya, "Anda tidak peduli dengan Bani Muzina." Terus setiap kabilah lewat ditanya, setiap kabilah ditanya, terus seperti itu. Dan setiap pamannya Nabi jawab, maka Abu Sufyan menjawab, "Saya tidak peduli dengan kabilah tersebut, Bani Fulan saya tidak pedulikan." Sampai datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bala tentara para sahabatnya. Maka Abu Sufyan itu mengatakan, "Subhanallah, ya Abbas man haula?" Ya, "Wahai Abbas, siapa mereka ini?" Qala qultu hadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil muhajirin wal ansar. Ya, Abbas mengatakan ini adalah rombongannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di tengah-tengah mereka terdapat muhajirin dan kaum ansar yang begitu banyaknya, luar biasa. Qala ma li ahad ya bihaula'i qabl wala tabal ya. Maka Abu Sufyan mengatakan sesungguhnya tidak ada satu orang pun yang mampu untuk mengalahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ya, siasatnya Nabi untuk nakut-nakuti Abu Sufyan. Ya, jumlahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu sudah banyak. Wa min dzalika ma fa'alahu sallallahu alaihi wasallam ma'a Bani Nadhir ya. Lamma tahassanu fi husunihim fahasarahum sallallahu alaihi wasallam wa amara bi qit'in nakhilihim wa itlafiha bil ihraq bin nari walladhi atlafahu sallallahu alaihi wasallam innama huwa al ba'd wa taraqa al baqi.
Ya, waqad nazal al-Qur'an musawwiban ma aqdama alaihi sallallahu alaihi wasallam min dzalika qit'an wa ibqa'i dzalika fi qoulihi ta'ala ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidznillah. Ya. Kemudian juga kecerdasan Nabi Muhammad SAW ketika Bani Nadhir, mereka itu tahassunu, ya, mereka itu membuat benteng, ya, masuk di dalam benteng mereka, ya, maka kemudian Nabi Muhammad SAW mengepung daerah tersebut. Kemudian Nabi Muhammad SAW memerintahkan untuk memotong pohon kurma, ya, setiap pohon kurma itu dipotong kemudian dibakar, ya. Tapi yang dipotong sama yang dibakar itu cuma sebagian saja untuk menakut-nakuti mereka, ya. Tapi yang dibiarkan, ya, lebih banyak. Yang dipotong, yang diambil itu cuma sedikit, ya. Kemudian itu dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, ya. Apa yang engkau potong daripada pohon kurma, ya, atau engkau tinggalkan, qaimatan ala usuliha, ya, yang engkau biarkan dia tetap berdiri, fa biidznillah, maka itu termasuk daripada izin Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk kecerdasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam menakut-nakuti musuhnya, ya, dalam menakut-nakuti musuhnya. Ini menunjukkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga seorang panglima perang, ya, beliau juga ahli strategi, ya. Wallahu a'lam bishawab. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selalu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik untuk meringankan kita untuk melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita sehingga kita termasuk dibimbing di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijauhkan daripada segala kebencian, dijadikan kita termasuk yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencintai ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada segala kesesatan, daripada segala bid'ah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengakhiri usia kita dalam keadaan husnul khatimah. Mudah mengucapkan kalimat la ilaha illallah inda sukratil maut, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah husnul khatimah, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah husnul khatimah, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah husnul khatimah. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.